Sekondari ya Riotero SDA nigo babiri bakugokera amatibwa maya y'amatemo manene klasi gya 12 was form 4 y'umwaka oeta abarokiwo kyanda nigo babete bagokorebye nakogenda Asech University asiritkorero batwara umuyega bwo cengera omachibwa yo n'abarokiwa bokwewa ebyewa na monoko ganirwa maya kinga kibaragende Asech University nigo nonya nabo bagotogia umwalimu monene asoko imukereria na inde skuru yo igoro no Muriketo Dipo Nasanya. From our medical and then finally from our first student. Unenchereyemo yogusirana gusegeta chisemi asaborokiwa. Nigo mogoko munene asabibuli b'eskuru ya secondary ya Riotero SDA chingaki babwatoka ebyewo gucha saborokiwa bakorete bya omwaka era. Maiga yaye abayibuli b'ekirasi ya 12 nigo batwarege karobene amona abana babo unenchireyemo yokubika emirobiri emiya yogokora asamatemu y'omwaka oyo. Igo twachaga abaibuli twacha koenekia na kia abana twatumite gocha asa abarimu na kibagenderete n'amasomo. Igo turi no mogoko ase eng'encho twacha ase rituko ria rero korera abana baito naki bagokora omokia ase esukuru eye iga. Chingaki echo abebuli abo nigo bamotogia omwalimu monene bw'esukuru eywe asobwa amatobuya n'omukyoye amo n'abarimu eywe ere akeorokereri kyo gokora buya maiga yogocha ase esukuru eywe asamatuka make aerire obuya principal y'esukuru ya Riotero igaro munyamukia n'abarimu bakobwaterana babeire bagokori buya bakanonya intwa abaibuli twabeire n'omogoko eng'encha enene yato omogoko omonge abana baruga bakagenda university kuru Riotero n'abana kianda tokora n'eng'ambu ya mwana ase omwalimu omonene n'abarimu baye igo babwateranete ase eng'encho y'abana baito naende berure gotokonya buna intwe abaiboli ase eng'encho nabarabwe bale buna abaiboli ase esukuru eye lakini ndetanga natebire principal ya Riotero mbiya mona ase eng'encho emeremo emiya igwakorire amo n'abarimu bao ase eng'encho emiaka yamagega before tarachicha Riotero nigo yaingi gokwanika bobe na titwaringe no gosemeri n'abana mbaende university mbake kangi challenge ngarora ngatigandiye transfer ase eng'encho omwana one muire esukuru gokwanika petake ekiagera yaruru obotambe are bono twarorire nere gochibo cia tambe esukuru estyle ari okwanika bono igage gokwanika ase erieta ligi ya mono kubatekana n'obwa amatobuya gati y'abarimu aborokia amo n'abaibuli nigo bono bali no gosemeria okonene asogokora buya mono asamatemu amanene y'omwaka oyo iga mbae webyegu bali bakora buya ase amasomo abo naende bono iga abana bararoro ntore n'obo maene namba chikomenta mono ekerengo kiri kia igoro mono namba ete bagenda chi university chinde parangana n'omwana muna asoete form 4 first term second term na toroche igo bagenda ta go perform insererengia nonya nabo nigo babolia borokia gokora omokia chinga kia baiboli betiganire bunenchira ya moyo kubasira banyari goche gwekonya asamatukare bosio abana ka baiboli berure ko ruchinka batomire gocha ase sukuru erine megoke menge yeyenseye omogoko monene na ase somo ugwasomire igogo chikobo omonto bw'eng'encho mambia okonya mange naende bwe erieta ligiya bwe serikali yeito erieta ligiya erio tonyoro obokonyi kurwa asore ase chisekta chinde chionsi ekiorabe gogosoa ase obokoreri bwao oche gotokonya igo tokoruchi esukuru fees ebakonye na inwe mwekonya abanyene ase eng'encho mambia nigo gochikobo omonto maana Wiko ripoteri gataseni kia onambeye mokiandizi TV kuru eskuru ya sekondari ya Adventista ya Riotero yugutuka ime ye wodi ya boge kebunge ya Kitutu Chache South litiri ne nkuru kwa Dipo Asanya. Bien, bueno,